Gadewch i ni weddio. Diolch yn y ti o Ddew unwaith eto am y fraint o cael dod ger dy fron. I ni'n cyflwyno'n amser ddofal di tir dim plith. I ni'n gofyn hyn oll drwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Bydd yn hoedfa nesaf yn awn Sul am hanner awr wedi 3. Nos Iau yma sy'n dod fydd ein cwrdd gweddi misol am hanner awr wedi 7 yn y neuadd. Os dymunwch chi gyfrannu tuag at yr achos, mae plat ar gyfer y casgliad yng nghefn y capel. Nawr gynnig Emyn 61. Mae Duw yn llond pob lle presennol ym mhob man. Gynnig sefyll i ganu Emyn 61. Dawn darlleniad o'r Efengyl yn ôl Lyc y 15fed benod, a Lyc penod 15 ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Lyc 15 ar adnod gyntaf. Ac yr oedd yr holl bablicanod a'r pechaduriaid yn nesau at o ef i wrando arno, a'r phariseaid a'r ysgrifenyddion a'r wgnachasant, ac yn ddywedyd y mae hwn yn derbyn pechaduriaid ac yn bwyta gyda hwynt, ac efe adroddodd wrthynt y ddameg hon gan ddywedyd, pa ddyn ohonoch a chanddo 100 o ddefaid ac os cyll un ohonynt, nid yw'n gadael yn amyn 1.50 yn yr anialwch, ac yn myned ar ôl yr hon a gollwyd hyd o'n i chaffo efe hi. Gwedi iddo'i chael efe a'i dyd hi ar ei ysgwyddau ei hun yn llawem, a phan ddel adref efe a eilw ynghyd ei gyfeillion a'i gymdogion gan ddywedyd wrthynt, llawenhewch gyda mi canis cefais fy nafad y gollosid. Yr oedd yn dywedyd i chwi, mae felly y bydd llawenydd yn y nef, am un pechadur a edifarhaol, mwy nag am onyd 1.50 o rai cyfiawn. Y rhai nid rhaid iddynt wrth edifeirwch. Bydd y bendit Duw ar ei air sancta Ddef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi.
Diolch yn i ti o Dduw unwaith eto, mae fraint o cael dod ger dy fron yn dod trwy enw a thrwy heiddiant dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac yn i yn diolch i ti am y ffordd sydd wedi hagor ar ein cyfer ni. Bod ffordd wedi ei ddarparu i bechaduriaid fel ni, bod yn blant i ti, cael galw ar dy enw di. Ac felly o Dduw i ni yn diolch am yr arglwydd Iesu Grist, yn diolch am ei afuddod yn dod i fyd fel hon. Ac iddo fyw y bywyd perffaith yn ein lle ni, iddo gymryd ein cosb yn ein lle. Ac yn diolch i ti o Dduw ein bod yn gallu canu dy glodydd am yr trydydd y dydd hynny pan nath yr arglwydd Iesu Grist atgyfodi yn fuddugolaethus o'r bedd ac iddo goncro yr un drwg a delio a phechod unwaith ac am byth a'i fod wedi darparu'r ffordd, wedi agor y ffordd yma ar ein cyfer ni. Ac felly o Dduw i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd, yn diolch bod na obaith mewn byd fel hon, byd sy'n llawn o anobaith a thywyllwch a tristwch, ble bynnag yr ydrychwn, i ni'n gweld yr tywyllwch ac effeithiau pechod ym mhob cwr o'r byd. Ac o Dduw i ni yn diolch bod yna newyddion da i'w chyhoeddi, bod yna ffordd wedi ddarparu. Ac felly o Dduw i ni yn gweddio, byddi di yn gweld yn iawn i weithio yn ein plith yn ystod yr oedfa hon a thrwy gydol y dydd, a byddi di yn gweld yn iawn i ddod lawr ein plith. Mewn ffordd, rwy ti wedi dod lawr ymhlith dy bobl yn y gorffennol, ond o Dduw i ni yn galw arna ti i ddod unwaith eto, gymaint yr angen o Dduw. Heb i ti ddod i'n plith yna does dim gobaith. Ond os wyt ti'n dod, mae'r amhosibl yn gallu digwydd. Ac felly o Dduw i ni yn gweddio y cawn brofi'r cyffyrddiad hynny o'r nef yn ein plith ni, yn ein hoedfa yma. A phwy bynnag fydd yn ymuno gyda ni ac yn gwrando, bydd pob un yn gallu tystio dy fod ti wedi dod i'n plith a dy fod yn gweithio yn ein plith. Felly o Dduw i ni yn gofyn i ti i gadw'r un drwg i ffwrdd. Nertha ni yn ein addoliad. Gad i ni i ddyrchafu enw'r arglwydd Iesu Grist. Goriwch pob enw arall yn y ddinas hon i ni'n ystyried yr hyn sydd yn digwydd heddiw hyd yn oed, y prynhawn yma yn y ddinas yma, y mwyafrif llethol, heb unrhyw ymwybyddiaeth o'th air di, o'th berson di, o'r sabath ei hun. O Dduw, i ni yn trysthau wrth i ni weld gymaint yn mynd ac yn dod, ac eto heb unrhyw ystyriaeth ohono ti. Ond os wyt ti'n dod, os wyt ti ar waith, yna wyt ti'n gallu agor ei llygaid. Ac felly o Dduw, tyrd agor llygaid y deillion, iddynt weld ei hangen ac iddynt weld yr arglwydd Iesu Grist. I ni felly'n cyflwyno'r wythnos sydd ofal di, i ni'n gofyn ti nerthyn i fod, bydd hyn dylsyn i fod. Ni'n cyflwyno'r cwrgweddi ar y nos iau ac yn gweddio o Dduw. A byddi ti'n gweld yn iawn i ddod lawr ein plith, a byddi ti'n ein harwain ni yn ein gweddio, byddwn ni yn gofyn yr hyn sydd yn unol a thywyllus di, ac felly o Dduw yn gallu edrych yn hyderus am yr atebion. Felly bendithio ni nawr, diogela ni arwain ni yn ein haddoliad, gad i ni deimlo tywalliad yr ysbryd glân yn ein plith ni, yn ein harwain ni yn ein haddoliad. Bendithio diogela ni nawr, i ni'n gofyn hyn ôl trwy enw ac heiddiant, ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Diolch ni gan I emyn rhif 465, Pererin wyf mewn anial dir yn crwydro yma a thraw. 465 gen I sefyll i'w chanu. Testyn o'r Efengil nôl lyc y 15fed benod a'r 7fed adnod. Lyc 15 adnod 7. Yr wyf yn dywedyd I chwi mae felly y bydd llawenydd yn y nef am un pechadur a edifarhaol, mwy nag am onid 1,520 orau cyfiawn. Y rhai nid rhaid iddynt wrth edifeirwch. O'r dywed JC Ryle, mae dyma un o'r penodau sydd wedi dod ar mwyaf o bendithion diri I eneidiau pobl.
Penod sydd yn llawn gobaith a chysur i eneidiau. Trwy'r benod, dangosir cariad y tad at y colledig. Dyma beth sy'n cael ei bwysleisio yw cariad y tad tuag at rai sydd ar goll. O'n blaenau ni heddi yw'r ddameg o'r bugail yn chwilio am y ddafad coll, ac yn y ddameg nesaf, am y wraig yn chwilio am un geiniog oedd ar goll, ac yna y ddameg am y tad yn mynd allan at y mab coll, ac yn ei groesawu. Ac felly am benod sydd yn llawn gobaith i rai sydd ar goll. Dychmygwch, petai rhywun yn dod i'r oedfa heddi, neu falle bod na rhywun yma neu'n gwrando sydd yn teimlo'n golledig. Falle rhywun fydd yn gwrando ar y we ac yn teimlo eu bod nhw ar goll. O'r diwedd, efallai wedi dod i'r ymwybodaeth. Nad ydyn nhw'n gwybod i ba le i droi, bod nhw ar goll. A teimlo rhyw bwysau a rhyw angen. Wel, mae'r benod yma'n llawn gobaith i rai felly. Ond hefyd mae'n i rai sydd â baich dros rhai sy'n golledig. Mae'n dod â gobaith. Ond diwe, os oes ganddoch chi faich am rywun, neu rhyw rai, i chi'n ymwybodol iawn, byddwn ni gyd yn dod draws pobl sydd yn golledig, ond falle bod yna rywun penodol sydd yn pwyso'n drwm ar yr enaid. Ac felly, i'r rhai sydd â baich, mae'n dod â gobaith, ond diwe, fod gan y tad gariad tuag at rai sydd ar goll. Yn aml iawn, chi'n gallu meddwl, a fydd yr rhai meddwl, wel, i chi yna'n pregethu am gyfiawnder ac am sancteiddrwydd ac am pethau pur, a felly chi, fel beth chi'n condemnio y rhai sydd ar goll. Mae hwnna wir hefyd. Mae yna elfen felly ond oes. Rhaid bod yna. Ond hyd yn oed wrth ddweud hynny, mae'r neges, y prif neges yw cariad y tad at rai sydd ar goll. Disgrifir yn y benod y rhai sydd wir yn eiddo yr arglwydd. Dangosir y gwahaniaeth rhwng y rai sydd yn meddwl i bod nhw'n iawn, llawn balchder ac hunan gyfiawnder, ac yna yn cymharu reina gyda'r rhai sydd yn golledig, y rhai sydd yn crwydro ac mewn peryg, ac yna yn dod maes o law i ddiogelwch eu perchenog. Am wahaniaeth. Rhai sy'n meddwl bod nhw'n saff ac yn ddiogel, a rhai sydd yn sylweddoli bod nhw ar goll. Felly yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y 99 y disgrifir yn y ddameg yma. Ac yna hoffwn ni edrych ar yr un, sef yr un ddafad y disgrifir yn y ddameg. Ac yna hoffwn ni edrych yn olaf yn drydydd ar y ceisio y canfod a'r llawenhau. Nid y ceisio'r Cristion, neu'r pechadur, ond ceisio y tad a'r arglwydd Iesu Grist, ei bod nhw'n ceisio yn canfod ac yn llawenhau. Felly, yn gyntaf, y 99. Os ych chi'n sylwi, cyn i ni fynd unrhyw ymhellach yn y darn yma, drwchwch ar yr ail hadnod, drwchwch ar yr amharch. Mae hwn yn derbyn pechaduriaid ac yn bwyta gyda hwynt. Am adnod. Mae'n ddisgrifiad yn diwe. Mae'n ddisgrifiad o rhai crefyddol o'r Phariseiaid. Dyma be maen nhw'n dweud am yr Iesu. Maen nhw'n meddwl eu bod nhw'n feirniadol o'r Iesu. Ac dyna'r ysbryd tu ôl y geiriau. Maen nhw'n ei feirniadu fe. A chellu gweld sut maen nhw'n feirniadu fe. Maen nhw'n credu fod yn anghywir i fod yn bita gyda pechaduriaid. Mae hwn yn derbyn pechaduriaid. Ac felly mae'r hyd yn oed y pwnc be maen nhw'n cyhyddo'r Iesu ohono fe yn amharchus tu hwnt. Maen nhw'n meddwl bod nhw yn bod yn gas o fe. Wrth gwrs, ni'n gwybod, ni'n cytuno gyda'r cyhyddiad, a fydda'r Iesu'n cytuno gyda fe. Wrth gwrs i fod yn derbyn pechaduriaid. Dyna pam y dath e. Ond i chi'n sylwi'r amharch hefyd pam nhw'n galw y mae hwn. Dyn nhw ddim hyd yn oed cyfeirio ato fe gyda'i enw na dim byd. Maen nhw yn ei gesau ac yn ei alw e'n hwn. Hwna fyna, fel petai. Yr un yna. Yr un i ni ddim hyd yn oed eisiau ei enwi fe. Mae'n agwedd ofnadw, ond diwe, gan y crefyddol o'r dydd. A does dim byd wedi newid dros y blynyddoedd, mae agwedd y crefyddol siwr o fod wastad wedi bod yn waith tuag at yr Efengyl. Os ydwch chi ar draws unrhyw un
sydd yn y byd. Fyddwch chi siŵr o fod yn cael mwy o barch gan pobl y byd sydd byth yn mynd i gapel. Fyddwch chi siŵr o fod, os ych chi'n mynd i'r gweithle ac yn dod ar draws pobl ac yn siarad am beth i chi yn ei gredu, neu yr ffordd i chi wedi treulio'ch sabath chi, y Sul, a byddwch chi'n cael mwy o barch gan bobl sydd erioed wedi bod i gapel, a falle mynd allan a partio trwy'r penwythnos, a fydden nhw'n dangos fwy o barch i chi na rhywun sy'n mynd i gapel. Fe fydd gan capelwyr, crefyddwyr, y cysineb yma, a chi'n gweld y fan hyn, y Phariseaid a'r ysgrifenyddion, yr arweinyddion crefyddol, nhw sydd yn dangos yr amharch mwyaf. Edrychant i lawr ar y crefyddol, maen nhw'n edrych lawr ar y rai digrefydd. Mae'r Phariseaid yma, mae'n ofnadw, mae'r disgrifiad ohonyn nhw am bobl balch. Ac hefyd am bobl creulon. Roedden nhw yn edrych lawr ar bawb. O'n nhw'n edrych lawr yn sicr ar bechaduriaid, beth o'n nhw'n diffinio oedd bechaduriaid, y rai yn ôl y darlun traddodiadol. O'n nhw'n credu bod nhw'n iawn, ac y bydd Duw yn ei derbyn nhw. Ond Duw yn mor debyg. Mae pobl crefyddol heddi yn weddol sicr fydda nhw'n iawn. Siaradwch chi gydag unrhyw un sydd dal i fynd i gapel. Mi fyddan nhw'n weddol siŵr bydd Duw yn ei derbyn nhw, achos bod nhw'n mynd i gapel, achos bod nhw'n weddol foesol, achos bod nhw'n bobl eitha neis mewn i bar nhw, uchel i parch o fewn cymdeithas. A dyma fel oedd y Phariseaid. Roedden nhw yn credu byddan nhw yn iawn rhyw ddydd, ond roedden nhw'n edrych lawr ar bawb arall. Unrhyw un doedd ddim yn dilyn i ffordd nhw'n edrych lawr, unrhyw un oedd yn byw bywyd paganaidd, digrefydd, beth bynnag oedd roedden nhw'n edrych lawr ar nhw ac yn hyd yn oed yn eu cysau nhw. Ddim am treulio amser yn eu cwmni nhw. Ac felly mae'r Iesu yn edrych ar y Phariseaid ac mae'n adrodd y ddameg o hon. A mae'n gobeithio fan hyn y byddai'n dysgu gwers bwysig iddyn nhw. Ac am ras i fan hyn, am ras yr oedd yr arglwydd yn rhoi yn ymestyn ei fraich allan, ei fraich estynedig fel petai, hyd yn oed i'r Phariseaid. Yn cyrryddu'r Phariseaid, allwch chi ddweud am ras yn y cerydd. Mae'r ddameg yma'n rhoi gwers bwysig i'r Phariseaid. Roedden nhw'n edrych lawr ar bobl oedden nhw'n ei galw'n bechaduriaid. Ac felly mae'r wers yma iddyn nhw. Ond yn y wers, mae yna ras yn does, yn yr hybydd. Mae rhoi'r hybydd iddyn nhw wylio nad oedd e'n twy ymhlith y rhai hunan gyfiawn. Mae'n edrych ar y Phariseaid, mi roedden nhw yn hunan gyfiawn. Mi roedden nhw'n meddwl bod eu gweithredoedd nhw yn ddigon da i ennill lle yn y nefoedd. Dyna beth oedd yr rhain yn ei credu. Oedd Iesu'n gwybod hyn. Ond roedd y Phariseaid a'r ysgrifenyddion yn feirniadol o'r Iesu ei fod yn ymwneud â phechaduriaid ac yn bwyta gyda nhw. Pam yn y byd wyt ti'n bita gyda'r rhain? Mae'r rhain yn bobl brwnt, mae'r rhain yn bobl ddrwg, twyllodrus, pechadurus. Pam wyt ti yn un sydd yn honni bod yn gryfyddol, beth yn y byd wyt ti'n treulio amser gyda'r rhain? Mae hwnna'n beth afiach i'w wneud. Yn ei bar nhw, dyw pobl crefyddol ddim fod i rwbio sgwyddau gyda pobl felly, ac felly maen nhw'n feirniadol o'r Iesu. A doedden nhw'n cytuno. Oedd nhw'n ddilornus iawn ei fod yn cael ei weld gyda'r fath bobl. Yn sicr allech chi ddweud hyn, fydda'r Phariseaid doedd dim baich ganddyn nhw dros y neidiau'r pechaduriaid. Dyma yn sicr. Wrth gwrs, mae'n amlwg pam, achos oedd ganddyn nhw ddim baich dros eu heneidiau hunan, heb sôn am y pechaduriaid, roedden nhw'n meddwl bod nhw'n iawn. Ac oedd nhw'n meddwl bod nhw'n well. Edrychwch ar drydydd a'r bedwaredd adnod. Ac fe adroddodd wrthynt y ddameg hon, gan ddywedyd, pa ddyn ohonoch a chanddo 100 o ddefaid, ac os cyll un ohonynt, nid yw'n gadael nam un 50 yn yr anialwch, ac yn myned ar ôl yr hon a gollwyd, hyd on i chaffo fe hi. Nawr, roedd yn ddarlun cyfarwydd iawn, allwch chi bron iawn dadle, fi'n gwybod ddim yn Gaerdydd, ond yng Ngweddill Cymru, mae'n ddarlun cyfarwydd iawn. Roedden nhw'n gwybod beth oedd
defaid a bugeiliaid. Roedd digon ganddyn nhw. I ni'n gyfarwydd yng Nghymru, ni'n gyfarwydd peth ar gyrion Caerdydd. Ni newydd gweld prynhawn yma, defaid sydd wedi dod am y tro cyntaf i'r cae drws nesaf iddyn ni. Mae yna defaid yna. Ac felly, os oes yna defaid yna, mae yna fugail rhywle yn gofalu am y defaid. Ac felly mae'n ddarlun reit cyfarwydd i ni yma yng Nghymru hefyd. Ac fe ddeallodd y Phariseaid yn iawn yr hyn oedd gwaith y bugail a'i ofal o'i ddefaid. Roedden nhw'n deall yn iawn beth oedd y darlun y disgrifiad fan hyn. Ni byddai unrhyw un yn disgwyl i fugail anwybyddu'r ffaith bod un o'i ddefaid ar goll. Byddech chi ddim yn disgwyl hynny. Os yw e'n fugail da, os yw e'n fugail o unrhyw werth, ni fyddai bugail yn caniatáu i ddafad i fynd ar goll. Mi fydden nhw rhywsut yn cyfri'r dafad, y defaid sydd yn y cae, ac os ydyn nhw'n ymwybodol bod un ar goll, fydden nhw ddim yn ei adael e. Ac felly, hola'r Iesu, beth y credant hwy y dylsau bugail i'w wneud? Dyna beth mae'r Iesu'n wneud. Os oes un ar goll allan o'r cant, beth i chi'n meddwl Phariseaid y dylai y bugail i'w wneud? A ddylse'r bugail anwybyddu, esgeluso, cysau y ddafad goll hyd yn oed. Ac wrth gwrs, y neges oedd, fel oedd agwedd y Phariseaid tuag at bechaduriaid. Dyna oedd y broblem. Ac felly daw'r neges yn ddigon eglur. Na fyddai bugail da byth yn gwneud y fath beth tuag at un ddafad coll. Ac felly pwysleisiau gariad Duw y Tad tuag at bechaduriaid. Dyna'r neges. Mae e'n pwysleisio iddyn nhw. Dyma'r ysbryd ddyle fod. I chi'n anghywir ar bopeth. I chi di camddeall ar y fengil yn llwyr. Ond mae'n cael ei ddangos yn eich agwedd tuag at bechaduriaid. I chi di profi ble chi arni. Chi'n llawn balchder a hunan gyfiawnder. Ond i chi ddim wedi deall hyd yn oed y peth sylfaenol yma o'r angen o'r un. I chi ddim wedi bod yn eich hunan. I chi ddim wedi sylweddoli beth yw i fod ar goll. Ac felly mae'r Iesu'n pwysleisio cariad y Tad tuag at rai sydd ar goll. Dyma yw'r neges yr efengil. Adnod 5. Ac wedi iddo ei chael, fe ei dyd hi ar ei ysgwyddau ei hun yn llawen. A phan ddel adref fe eilw ynghyd ei gyfeillion a'i gymdogion gan ddywedyd wrthyn, llawen hewch gyda mi, canis cefais fy nafod a gollasid. Yr wyf yn dywedyd i chwi, mae felly y bydd llawenydd yn y nef am un pechadur a ydi farhao. Mwy nag am onid 1.50 o rai cyfiawn. Yr rhai nid rhaid iddynt wrth ediferwch. Dyma oedd problem y crefyddol y Phariseaid, sef y 99. Mae'n ffordd hyfryd ond yw ei ddisgrifio 99 fan hyn yn yr adnodau yma sydd o'n blaen yn ni. Yr 50 yma nam yn un. 100 tynnu ffordd un. Y 99 yma. Yr rhai oedd yn gwrthwynebu Crist. Yr oeddent hwy yn edrych arnynt ei hunan fel rhai oedd yn iawn ac yn ddiogel am y sawl ffordd edrych ar y darn yma yn edrychwch fan hyn o gymharu ar seithfed adnod yn sicr yr oedd rhain yn meddwl bod nhw'n iawn ac o'n nhw'n meddwl bod nhw'n ddiogel. Roedden nhw'n tybio, drychwch arno ni i ni wedi cyrraedd, i ni'n cadw'r gyfraith. Credant mae nid pechaduriaid oedd yn nhw. Nad oedd angen achubiaeth arnyn nhw, fel mae'r adnod 7 yn pwysleisio, doedden nhw ddim yn credu bod angen edifarhau arnyn nhw. Sawl capelwr i chi'n abod? A beth oeddech chi fel os oeddech chi'n capelwyr, cyn i chi ddod i gredu, doeddech chi siwr o fod yn meddwl bod angen edifarhau. I ni'n ddigon da, diolch yn fawr iawn. Dwi wedi cael fy magu mynd i'r ysgol Sul. Dwi wedi cadw yn weddol at reolau mam a dad. Dwi wedi dod i'r cwrdd. Dwi ddim yn defnyddio'r iaith ar y cyfan fel mae'r byd yn defnyddio falle byddwch chi'n dweud. A dwi wedi magu ar eilw. Dwi wedi dysgu'r adnodau. Ac yna ddim yn meddwl bod rhaid dwi ddim fel nhw. Falle bod chi fel plentyn yn yr ysgol. Bydd yna rai. Tybion ni rai sy'n dod i Capel y Efengyled hyd yn oed. A fydden nhw'n meddwl fel hyn. Bod nhw'n gwybod yn eu pen dwi ddim yn wir. Ond bydden nhw'n meddwl o ran eu profiad nhw. Dwi'n well na pawb arall yn y dosbarth. Chi wedi clywed eu iaith nhw. Ac wrthyn nhw fynd trwy'r ysgol, chi'n dechrau gweld, chi'n gwybod beth mae'r rhain yn neud yn ymlwyddyn 9 a 10 ac 11, mae'r rhain yn dechrau mynd allan. Chi'n gwybod beth mae'r fi ddim yn neud na?
A dwi gymaint gwell â nhw, ac wrth i chi fynd yn hynach ac yn hynach, ac allech chi ddychmygu'r holl ddadleuon sydd yn mynd trwy pennau pobl crefyddol, a meddwl, does dim angen i fi edifarhau, dwi gymaint gwell â nhw. Dwi wedi bod trwy fy mywyd yn mynd i'r capel. A dwi hyd yn oed yn credu mewn Duw. Dwi hyd yn oed yn credu yn yr Iesu Grist. Dwi'n dweud i'n credu bod Iesu Grist wedi bod ar y ddaear yma. A dwi'n hoffi be mae'n dweud sut dylen ni fyw. A dyna fel mae pobl crefyddol yn meddwl. Maen nhw'n meddwl gan fy mod i'n credu mewn Duw ac yn credu yn yr arglwydd Iesu Grist, ac wedi clywed y termau gwaredwr a'i fod yn waredwr i mi a'r arglwydd yw fy migael, ac felly maen nhw'n gyfarwydd ar termau mae i gyd, ac maen nhw'n dod i'r pwynt lle maen nhw'n dweud wrth gwrs dwi'n credu yna, wrth gwrs mae'n figael i mi, ac ges i ryw fath o deimlad mewn rhyw oedfa, ac felly mae hwnna'n neud fi'n Gristion. A dyna fel mae'r crefyddol yn meddwl, dyna fel mae'r Efengylau yn meddwl. Popeth yn iawn. Sy'n wir angen ediferwch arno fi o gymharu â pobl eraill. Dwi gymaint gwell yn nhw. Ond fel yna, falle bydd y rhain yn meddwl, doedd dim angen achubiaeth ar y Phariseaid. Gosodon nhw eu holl ddibyniaeth ar eu cyfiawnder eu hunan. Roedden nhw'n llwyr ddibynnol ar pa mor dda oedden nhw'n cadw'r gyfraith. A hefyd, faint o'n nhw'n gallu perswadio eu hunan bod nhw wedi cadw a perswadio pobl eraill. Os oedden nhw'n gallu perswadio pobl eraill, dwi wedi cadw'r gyfraith yn reit dda, diolch yn fawr, roedden nhw'n teimlo lot yn well am eu hunan. Doedd dim angen edifarhau ar y Phariseaid yn ôl nhw. Doedd Duw ddim yn disgwyl ediferwch ohonyn nhw, achos maen nhw'n barod yn grefyddol. Maen nhw'n barod yn gapelwyr. Neu yng Nghymru, allech chi ddweud, maen nhw'n barod yn mynd i'r gymanfa ganu. Maen nhw'n gallu canu alto, soprano, bas, tenor. Neu falle rhywun sy'n methu canu o gwbl. O leia dwi'n mynd i'r gymanfa ganu a methu canu. Mae hwnna'n hyn o'n neud fi'n well, byth. Dwi'n mynd i gymanfa canu a methu canu. Mae rhai bod hwnna'n cyfri am rhywbeth. Dwi'n fodlon eistedd am 2 awr yn gwrando rhywun yn y blaen yn arwain y canu a ddim yn mwynhau canu fe hunan. A mae rhaid bod Duw yn fodlon da hwnna, a dwi'n mynd i'r capel bob nawr ac yn y man, neu falle bob sul. Allech chi weld y feddylfryd i ni yng Nghymru, wel oedden ni, falle sy'n llawer yn mynd i gapel dim mwy, ond o rai sy'n mynd i gapel, fel na bydden nhw'n meddwl, yn union fel y Phariseaid. Ac i ni ddim yn pwyntio bus fel hyn, mi roedden ni meddwl yr union rhywun ffordd, siwr o fod. Yn meddwl, sy'n angen i fi edifarhau. Yn ymarferol felly, falle byddwch chi byth yn dweud y fath beth, ond yn eich calon byddwch chi'n meddwl, na, dwi'n ddigon da, diolch yn fawr. Dibynnu'n llwyr ar ein cyfiawnder ein hun, ond dyma'r agwedd a welir gan gymaint. Tybiwn ni, beth tawn ni yn mynd i unrhyw gapel sydd dal ar agor heddi, neu unrhyw le ar draws y byd. Beth chi'n mynd i rhyw wlad yn De America, pobl crefyddol yn does, yr eglwys Gatholig, yn gryf, ond dyma beth a welir fyna. Pobl sydd yn meddwl bod nhw'n iawn gan bod nhw'n mynd i'r cwrdd, ac yn dibynnu ar ei gweithredoedd da, ac yn dibynnu ar ei magwraeth. Falle wrth helpu rhai sy'n llai ffodus, bydda hwnna'n rhywbeth mor bwysig heddi bydda. O, dwi'n un sydd yn helpu'r llai ffodus. A dydw i ddim, does ddim edrych lawr arnynt, falle fel y Phariseaid yn edrych lawr ar bechaduriaid, falle, a rhai oedden nhw'n gweld oedd yn dweud llodrus, ond efallai bod ni'n sôn am bobl hyn o fwy crefyddol, bod nhw ddim yn edrych lawr yn eu tîb nhw, bod nhw eisiau helpu rai llai ffodus a'r bechaduriaid efallai. Bydden nhw'n galw nhw yn bechaduriaid, efallai bydden nhw yn edrych ar rhain a meddwl, na, dwi'n helpu pawb, a mae yna rhyw falchder yn y peth, ond oes? Ond hyn sydd wrth raidd y cyfan yw hyn, does dim angen achub arna i, diolch yn fawr. Does dim angen troedigaeth arna i. Efengyls sydd yn pwysleisio yr angen am droedigaeth, a'r ail enedigaeth. Dwi'n grefyddol, does dim angen arna i. Dyma iaith y Cymru. Mae mor debyg i'r Phariseaid, ond yw e?
Mae fy mywyd i yn ei le, diolch yn fawr. Fi Duw yn fodlon a fy mywyd i. Gai ofyn, oes e unrhyw un sydd yn gwrando yn meddwl fel hyn? A tybiwn ni, fydd na rai, does dim llawer yn gwrando, ond mae na rai. A dwi'n gwybod am ambell un sydd yn gwrando sydd yn grefyddol yn unig. Ac efallai bod nhw'n gwrando prynaw yma, ac nhw yw'r rhai sydd yn dibynnu ar y ffaith bod nhw'n gwrando. Falle methu mynd i gapel. Ond fi Duw yn fodlon dy fi, achos dwi'n gwrando ar oedfa grefyddol. Sdim eisiau edifarhau arno fi. Ydych chi'n meddwl felly? Os ydych chi'n meddwl felly, cymerwch yr rhybydd mae'r Iesu'n ei rhoi i'r Phariseiaid. Galwch ar ei Dduw agor, llygaid eich enaid i chi weld eich angen. Dyna'r cyngor gorau ni'n gallu rhoi i chi. Galwch ar yr arglwydd hyd yn oed nawr o Dduw Graslon, agor llygaid fy enaid i weld fy angen am Grist. Achos dyna sydd wrth raidd y broblem. Dyna oedd wrth raidd y broblem y Phariseiaid. Doedden nhw ddim yn gweld bod angen arnyn nhw. Doedden nhw ddim yn credu bod angen edifarhau. Doedden nhw ddim yn credu bod angen achubiaeth, bod angen maddeuant. Beth o'n nhw wedi wneud o'i le? Dwi'n mor dda, maen nhw'n dweud. Dwi'n mynd i'r capel, maen nhw'n dweud. A dyma oedd y broblem. Ac felly, os ych chi'n meddwl felly, y cyngor gorau ni'n gallu rhoi i chi yw hyn, gweddiwch, plediwch ar arglwydd, agor llygaid fy enaid i mi weld fy angen am Grist. Wel, gadewch chi ni symud ymlaen yn ail. Yr un ddafad, ni'n edrych ar y 99. Y 99 yma oedd yr rhai hunan gyfiawn, ond nawr ni'n edrych ar yr un ddafad yma. O, am sefyllfa driennus. Roedd y ddafad coll yn ddi. Allwch chi ddefnyddio'ch dychymyg siwr o fod. Un wedi crwydro ymhell o ddiogelwch y praidd a'r bugail. Mae e'n rhywbeth brawychus. Dwi wedi weld pan dwi'n mynd ar cwn am wac yn y Borea, tua blwyddyn neu ddwy yn ôl, dwi'n cofio mynd ar cwn am wac ac oedd un ddafad wedi crwydro o'r praidd. Ond dal yn yr un cae. Ond oedd wedi cael ei chlymu gyda'r draen, wedi clymu yn y wlân. Ac dwi'n gwybod, ac mae prawf o hyn, bod yna llwynogod ar hyd y lle. Dwi wedi gweld ambell i lwynog, ond dwi'n gwybod o prawf yna llwynogod ar hyd y lle, achos dwi'n gweld dafad wedi marw. Sawl gwaith ar y cae, ac yna ar ôl chydig bach, esgyrn sydd ar ôl. Ac felly y llwynog sydd wedi wneud hyn siwr o fod. Ac edrychus i ar y ddafad yma, sydd wedi crwydro, ond oedd y defaid eraill ddim yn gallu helpu'r ddafad yma. Ac o'n nhw'n cer ymlaen i fita yn y pen draw'r cae, yn hapus i byd, ond oedd hon yn trial dod yn rhaid, ddim yn gallu. Yn y diwedd, o rhaid i fi, o'n i'n gallu mynd hibio, sa'n gwybod o'n i fod i'n ei beidio, o rhaid fi fynd mor agos at y ddafad o'n i'n gallu, mwyn tynnu'r draen o'na, mwyn rhyddhau'r ddafad, achos o'n i'n meddwl, os na i hyn, erbyn bore fori, fi na lwynog wedi dod, ac roedd yna fel swper yn barod i'r llwynog. Oedd y ddafad wedi crwydro o'r gweddill. Dim ond drwy gall ddod i ddafad sydd yn crwydro. Ni fydd dafad yn gallu amddiffyn ei hun pan ddaw creaduriaid gwyllt i ymosod. Efallai ni fydd yn gallu dod o hyd i fwyd, neu borfa, falle yn ffeindio hun am yn cae. Does dim, a ddim yn gwybod fel i ddod mas o'r cae, ac yna fydd yn marw o newyn. Efallai, na fydd y ddafad sydd yn crwydro gallu dod o hyd i ddŵr. Felly yn sychedig. Ac felly mater o amser fydd cyn bod y ddafad yn marw. Ac felly mi fydda'r darlun yma wedi bod yn ddigon cyfarwydd i'r Phariseiaid. Roedden nhw'n gwybod beth oedd dafad coll yn golygu. Ond am ddarlun o enaid sydd ar goll yma, o enaid pechadurus, un sydd ymhell o ddiogelwch y bugail da. Dyna'r darlun, dyna be mae'r Iesu yn pwysleisio fan hyn. Mae yna ddafad, mae e fel enaid sydd ar goll wedi crwydro ymhell o'r praid, neu ymhell o'r bugail, neu falle mewn geiriau eraill, ac yn dweud, ymhell o ble ddylse'r ddafad fod. Yr enaid yma yn crwydro ar hyd ffordd, mae'n meddwl sydd yn iawn. Neu falle pan daw cyngor gan gyfeillion yn yr ysgol neu yn y coleg, ac yn temtio i ddilyn rhyw lwybr arall. Dyna beth sy'n digwydd. Mae'r enaid yn cael ei temtio i ddilyn gyda'r gweddill, ac i fynd yn bell o ble ddylse fod. Falle bod nhw'n dweud am ryw lwybr, fod y ffordd arbennig maen nhw'n sôn amdano i fod yn iawn, fod yn saff.
Bod yna gymaint yn ôl nhw wedi mynd ar hyd yr un ffordd ac felly mae'n ddigon saff. Ac felly maen nhw'n dilyn. Ond dyna yw hanes y byd. Dyna be fydd hanes bob plentyn yn tyfu fyny. Fe fydd na demtasiynau. Fe fydd na bwysau o'r byd. Dilynwch fi. A mae'n mynd i ddigwydd ym mhob ffordd. A fydd yn digwydd o fewn teulu. Os nad fydd yr rhai yno i gyd yn plant yr arglwydd, fe fydd na ddylanwadau o fewn teulu neu'r teulu ymellach. Dilynwch fi, mae yna ryddid ffordd hyn. Hyd yn oes yw pawb o'r teulu agos y Gristnogion, fydd na rhywun tu fas i'r teulu agos, ond dal yn perthyn nhw sydd ddim yn y bywyd. Ac efallai byddwn nhw'n gweud, i ni'n cael bywyd gymaint gwell, dilynwch fi. Allech chi amddiffyn eich plant o bob peth o'r byd, ond fydd na un efallai, a draw fyna, neu be maen nhw'n dychmygu, fydd yr enaid yn dyheu am be maen nhw'n gweld draw fyna, a bydd nhw'n meddwl beth am ddilyn y llwybr yna. Achos dyma beth sydd yn naturiol i bob enaid colledig. Mae yna gogwydd tuag at dilyn unrhyw beth ond Grist. Mae e wastad yn mynd i fod yna. I ni'n arbenigwyr mewn eglwysi efo'n gilydd am beio'r byd am bob math o bethau. Ond beth ni ddim wedi deall yw hyn, peidiwch a beio'r byd, beiwch eich enaid eich hun. Mae'r enaid colledig yn dyheu am bechod. A dim rhaid cael dylanwad neb arall hyd yn oed. Fe fydd yr enaid yn mynd ar hyd ffordd arall. Fe fydd yn dilyn trywydd o falchder neu o anfoesoldeb. Beth bynnag yw e. Ond un peth ni'n gwybod yw hyn. Mae'r enaid coll yn mynd i fod ar goll. A maen nhw'n dilyn nhw lwybr. O, mae yna gymaint o ddylanwadau ar y neidio yn does. A ddewidion fod yna ddyfroi diri i'w cael draw fyna. O, fydd e lot well draw fyna. Lle chi ddychmygu rhai sydd yn grefyddol iawn. A dyma beth sy'n digwydd fan hyn. Yw'r rhai sy'n grefyddol iawn. Ond heb falle wir ddeall yr efengil. Ac yn dweud mae yna gapeli eraill, dyfroedd gwell, sydd yn caniatáu i chi i gadw'ch pechod a'ch bydolrwydd. Ond maen nhw'n neud chi deimlo'n well. Dyn nhw ddim yn neud i chi deimlo'n anghysurus o gwbl. Mae'r addoliad yn... Mae'n mor debyg i beth chi'n gwrando ar y radio. Fe gewch chi gerddoriaeth fel y byd. Yn yr addoliad. Mae'n wych, maen nhw'n dweud. Mae'n wych. Sdim rhaid chi ddod i bob cwrdd hyd yn oed. Sdim eisiau chi ddod i bob cwrdd. Na. Fi dim disgwyl arnoch chi i ymwahanu o'r byd. Mae'r dyfroedd lot well draw fyna. Ac felly mae'r llais yma, mae'r atyniadau yma, mae'r dylanwadau ar yr enaid yn dod hyd yn oed mewn sefyllfa fel yma. Mae'n anhygol ond diwe. Allen ni fynd ymlaen. Ceir digonedd o laswellt i fwyta draw fyna, a mae'r enaid wastad yn mynd i chwilio. Mae'r enaid coll fel y ddafad, mae'r dafad yn dwp ond diwe. Sdim ots os yna berig di ri o'i flan, fe fydd y ddafad o'i flan fydd y dafad yn mynd am y porfeidd gwellt o mor hyfryd, y dyfroedd ar afonydd draw fyna. Ond falle bod yna glogwyn fyna, ond dyn nhw'n sylweddoli yna, a maen nhw'n fodlon mynd i berig, ond nid yna twptra'r enaid. Allech chi sillafu fe mas mor glir ag y gallwch chi, ond mae'r enaid dal eisiau'r byd. Mae dal eisiau bydolrwydd, mae dal eisiau balchder, mae dal eisiau chwant. Tir ffordd yma, paid â chael dy gyfyngu i aros ble rwyt ti. O, mae yna gymaint o neidiau yn y sefyllfa yma, yn crwydro ymhell, ac yn rhoi di hunan yn y fath peryg. Ond ydyw enaid un anadl i ffwrdd o dragwyddoldeb. Dyna realiti'r sefyllfa i bob un. Un anadl i ffwrdd o dragwyddoldeb. Mae e mor ddifrifol ond diwe. Eneidiau teuluoedd efallai, cyfeillion, cydweithwyr, un anadl i ffwrdd. Petawn ni'n sylweddoli hyn am trawsnewidiad fydda yna yn ein hagwedd tuag atyn nhw. Bob tro bydden ni'n ei gweld nhw, petawn ni'n sylweddoli chi un anadl i ffwrdd o dragwyddoldeb. Un taith car. Un taith awyren, un taith ar y llong. Un afiechyd.
un damwain i ffwrdd o dragwyddoldeb. Ond am fath gysur sydd fan hyn, os ydych chi yn dechrau gweld mai dyma ddisgrifiad o'ch cyflwr chi, at rai fel chi mae'r Iesu'n dod. Dyna'r neges fan hyn. Dyma cariad y tad. Mae cariad y tad o'r fath raddau, mae di anfon yr Iesu i ddod i chwilio am rai fel chi. Dyna be mae di wneud. Atoch chi a dath yr Iesu. Fe dath yr Iesu achub rai coll fel chi a fi. Fe ddath i dderbyn pechaduriaid. Doedd y Phariseiau ddim yn deall hyn. Doedden nhw ddim yn gweld mai pechaduriaid oedden nhw. Roedden nhw'n edrych lawr a beth o'n nhw'n meddwl o pechaduriaid. Ond fe ddwedodd yr Iesu, at rai fel chi y desi. I dderbyn pechaduriaid, ei derbyn mwyn maddau nhw. Fe ddath Iesu Grist mwyn maddau pechaduriaid, mwyn sancteiddio, mwyn paratoi pechaduriaid i'r nefoedd. I'r pwrpas yma y dath i'r Iesu o'r nefoedd. Gai ofyn, a oes ymwybyddiaeth ganddoch chi o'ch pechod? A ydych chi yn teimlo'n ddrwg, neu yn bechadurus, neu yn eog, eich bod yn heiddi digofaint Duw? A yw atgof y gorffennol o'r hyn yr ydych ac wedi ei wneud yn chwerw i chi? Fi'n credu mae Jesu raidd wedodd hynny. A ydych chi yn teimlo'n chwerw wrth feddwl am y gorffennol o'r pethau chi wedi wneud? A oes, neu ffordd arall o roed, a oes cywilydd ganddoch chi o'r hyn y buoch chi, ac yr hyn i chi wedi wneud ac yn ei wneud, eich ymddygiad yn y gorffennol. A yw eich ymddygiad yn y gorffennol yn eich cywilyddio chi? Ydych chi'n teimlo embaras amdano fe? Nid bod rhywun yn mynd i ddal chi mas, ond yn eich enaid chi, bod chi'n teimlo cwilydd, bod chi wedi gwneud neu meddwl neu dweud neu beth bynnag yw oes cywilydd ganddoch chi o'r gorffennol. Achos os felly, at rai fel chi y dath Iesu Grist. Dyna beth sy'n mor gyffroes am y darn yma. Mae'r holl benod, mae Jesu Rhaid yn dweud bod y benod yma yn benod sydd wedi bendithio gymaint o'i neidiau. Ac felly, dyma'r un o'r rhesymau. At rai fel chi, os ych chi'n teimlo eich bod chi fel yr un ddafad coll. Bod chi wedi crwydro'n bell, a does dim syniad ych chi sut i ddod nôl. Dyna'r gobeith heddi bod yna rhywun yn gwrando, bod nhw wedi dod i'r man lle dyn nhw ddim yn gwybod pa le i droi. Sut i ddod i'r man lle dylsyn nhw fod. Bod na anobaith efallai. Achos os oes na anobaith, dyma'r lle mwyaf gobeithiol allech chi fod. Mae'r cysur yn y benod hon, mae'r neges yn y benod hon mor gyffroes, achos mae rai sydd yn teimlo bod nhw'n golledig. Nid at yr hunan gyfiawn y 99 arall, nid at y balch, nid at y cryfyddol, nid at y rai sydd yn meddwl bod Duw yn mynd i fod yn fodlon gyda nhw, achos nhw'n mor neis a mor dda ac mor foesol. Na, dim rhain, achos dyn nhw ddim wedi deall dim byd. Ond at chi sydd yn teimlo'ch pechod a'ch bryntni, os ydych chi'n teimlo felly, at rai fel chi dath Iesu Grist. Felly yn olaf, y ceisio'r canfod a'r llawenhau. Ond dyw'r teitl yna ddim ar gyfer y pechadur. I ni ddim yn sôn fan hyn am eich ceisio chi o Grist. Ni'n yn sôn am hynny fan hyn. Mae yna ceisio o Iesu Grist, ond ni'n yn sôn am hynny. Be ni'n sôn fan hyn yw, mae Iesu Grist yn eich ceisio chi ac yn eich canfod chi. A pam yn eich canfod chi, mae'n llawenhau. Sylwch hwn. Nid hyn y credwn yw ein cariad ni at Dduw, neu at Iesu Grist, neu at grefydd sydd yn dod â chysur i'r enaid. Os ydych chi'n cymryd cysur heddiw, a chi'n teimlo'n fodlon eich byd gan eich bod chi yn caru crefydd, neu yn eich barn chi yn caru Duw, neu hyd yn oed well byth yn eich barn chi bod chi'n caru Crist. Os mae dyna'ch cysur chi, yna mae'n le simsan iawn. Mae'n le peryglus iawn. So chi'n meddwl, dwi'n caru'r arglwydd Iesu Grist, a dyna beth sy'n rhoi'r gobaith i mi. Yna mae yna chydig bach o broblem. Wrth gwrs i ni eisiau bod yn rhai sy'n caru Iesu Grist. Ond beth sy'n bwysig, cariad Crist tuag atom ni sydd yn holl bwysig, a dyna'n sail ein gobaith ni.
fod Iesu Grist yn ein caru ni. Iddo ef ddod lawr o'r nefoedd i geisio ni. Dyna beth sy'n dod â gobaith i ni, dyna'n cysur ni. Fe fyddwn ni'n ei garu fe am hynny, ond dyma beth yw sail y cyfan, yw cariad Iesu Grist, ei fod wedi dod. Nid yw y bugail yn eistedd yn ei ffermdi pan y gwybu bod un o'i ddefaid ar goll, nag yw os yw yn bugail o unrhyw werth. Dwi ddim yn gwybod pan ffeides i'r ddafad yn y cae, dwi ddim yn gwybod pa system sydd gan y bugail yna i ddarganfod os oes yna broblem. Dwi ddim eisiau berniadu rhag ofn bod e'n gwrando rhywsut ac yn ffeindio bod hi'n berniadol, achos dwi ddim yn fugail, dwi ddim yn gwybod sef y pethau gweithio. Ond dwi wedi gweld sawl dafad sydd wedi marw ar y mynydd. Ac felly dwi'n meddwl, yw yn treulio amser yn eistedd yn ei ffermdi o flaen y teledu a'i drad efo ni, dwi ddim yn gwybod. Tra bod un dafad wedi glymu yn y draen a mewn peryg. Tybiwn ni fod mwyafrif o fugeiliaid Cymru yn fugeiliaid da, tybiwn ni. Tybiwn ni, os nhw'n clywed bod yna broblem am 2 o'r gloch y bore, fydden nhw mas am 2 o'r gloch y bore. Yn chwilio i praidd ac yn chwilio am y ddafad sydd ar goll. Tybiwn ni, dyna beth yw bugail da. Ac felly dyna beth nath Iesu Grist, achos mae'n cael ei alw yn y Beibl y bugail da, fe adawodd yr arglwydd Iesu Grist y nefoedd. Fe adawodd yr nefoedd a fe ddath i'r byd i geisio rhai fel chi a fi. Dyna oedd ei dasgau, fe ddath i geisio chi a fi. Fe ddath i chwilio am eneidiau coll. Fe ddath yr Iesu i agor ffordd i ddiogelwch a byddai modd i enaid i gyrraedd y nefoedd. Dyna oedd tasg y bugail yma. Fe nath ddod i chwilio am yr enaid coll ac arwain yr enaid ar hyd ffordd a gorodd yr ffordd, yr holl ffordd i'r nefoedd. Dyna oedd tasg y bugail da. Dyma oedd y brif tasg. Rhaid oedd i'r Iesu ddod a fodloni'r tad fel ein cynrycholydd. Rhaid oedd iddo fyw bywyd perffaith yn ein lle, a dyna be nath e. Rhaid oedd iddo ddelio ar gosb am ein pechodau. A dyna be nath e, mae'r Beibl yn llawn o hyn. Mae'r holl Feibl, mae'r holl proffwydolaethau yn pwyntio at y ffaith bod hwn yn mynd i fod yn berffaith a fod hwn yn mynd i cael ei gosbi. A mae hwn sydd yn mynd i agor y ffordd. Dyna beth yw'r holl neges y proffwydolaethau. A mae'r proffwydolaethau i gyd, y proffwyd i gyd yn dweud fod un yn mynd i ddod lawr o'r nefoedd fel bugail da i geisio yr ai coll ac i arwain nhw i ddiogelwch y nefoedd. Dyna beth yw tasg yr Iesu. A dyna be nath e, a dyna be nath ar y groes. Fe roddodd ei ddwylo pur ar led ac fe wisgodd ei goron o ddrain mwyn i'r brwnt cael bod yn wyn. Dyna pam dath Iesu Grist. Mwyn achub Pregethodd Luc 19:10, canis mab y dyn a ddaeth i geisio ac i gadw yr hyn a gollasid. Mae di dod i ceisio ni. Mae mor gyffroes yn diwe. Ni orffwysodd Iesu Grist tan iddo gwblhau'r dasg. Ac iddo ddarparu ffordd i achub enaid. Tan iddo ddod o hyd i bob enaid coll. Dyna oedd ei dasg. Dyna pam y dath e. Gai ofyn nad ydych chi'n ymwybodol o Grist yn ceisio eich enaid chi i achub eich enaid chi. Dyna beth yw, mae mor gyffroes i rywun sy'n Gristion pan yn rhoi hanes i tystiolaeth nhw. Mae rhan o'r tystiolaeth yn gallu edrych nôl ac yn dweud dyma enghreifftiau o'r Iesu yn fy ngheisio fi. Yn unigolyn. Yn bersonol. Mae gen i enghreifftiau o'r Iesu yn dod ar fy ôl i. Pan o'n i'n crwydro ymhell, pan o'n i'n gwrthod gwrando ar lais y bugail, pan o'n i'n meddwl fod porfeidd gwell draw fyna rwle bod dyfroedd llawer mwy ffres draw fyna, ac o'n i'n crwydro, ac o'n i'n dilyn pethau eraill, ac yna dyma enghraifft yn fy mywyd i o'r Iesu am yngeisio fi.
Ydych chi wrth edrych nôl dros eich bywyd yn gallu dweud, yn gallu sôn am enghreifftiau o'r Iesu yn dod ar eich hôl chi, yn cyffwrdd ar enaid, yn pwyntio at y ffordd at diogelwch. Falle bod chi'n gallu cofio degau pan wnaethoch chi anwybyddu'r peth, ond nawr efallai chi'n gallu meddwl, falle bod rhywun sy'n gwrando yn ceisio ac yn dweud, allai meddwl am sawl achlysur pan ges i fy siglo, ges i fy ysgwyd. Falle digwyddiadau yn eich bywydau. A berodd i chi ddechrau meddwl am dragwyddoldeb, neu digwyddiadau arwystrodd i chi ddilyn rhyw lwybr, byddai mynd a'ch enaid ymhell i ffwrdd o ddiogelwch breichiau y gwaredwr. Mae hwnna'n bosib yn diwy? Yn y ceisio'r enaid, mae'r Iesu'n gallu cau ffordd rhwystro chi rhag mynd i fwy o bechod. Mae hwnna'n mor gyffroes. Pan ych chi'n gweld llawer arglwydd, falle ni'n gweld ar anwyliaid ni, yn gweld drysau yn cau, a bod nhw'n cael eu rhwystro rhag wneud rhai pethau, a petaw nhw wedi mynd ffordd na, byddwch chi'n meddwl, ddawr rhaina byth nôl, ond maen nhw wedi cael eu rhwystro. Dyna'r Iesu yn eich arwain chi, trwy ei ragluniaethau fe, falle bod blynyddoedd yn mynd i fynd heibio, cyn bod chi'n dod at Grist, ond mae e mor gyffroes. Mae'n llenwi ni'n agobaith yn diwy. Bob un digwyddiad yn ei bywydau nhw, i chi meddwl hyn, i meddwl, ai dyma'r Iesu yn ceisio'r enaid yna, yn cau'r drws yna, achos os ewn nhw lawr y llwybr yna, pa le fydden nhw'n diweddu lan ynddi, dwi ddim yn gwybod, ond mae'r Iesu, a fi'n gwybod bod nhw'n siomedig ar y pryd, a maen nhw'n drist bod nhw ddim wedi cael y swydd, neu ddim wedi cael yr arian i wneud rhywbeth neu gilydd, ddim wedi cael y tŷ. Cymaint yw cariad Iesu Grist. Mae'n ceisio ni trwy'n bywydau ni. Mae'n anhygoel yn diwy. Mae'n chwilio amdano ni, yn ein ceisio ni trwy holl angrediniaeth yr enaid hyd yn oed. Dyna ei gariad a'i rasau, i ni yn codi dwrn lan at Grist yn ein angrediniaeth ni, a ddim eisiau credu ynddo fe, gwrthod e. A mae'r enaid dal i grwydro, ond mae'r Iesu yn ei ragluniaethau yn eich cyffwrdd chi. Efallai nghanol y pethau yna gyd yn eich hysgwyd chi, a bod yna eiliad efallai chi'n meddwl am dragwyddoldeb. Falle bod chi'n ei wthio fe o'r neilltu ac yn cario ymlaen, ond dyma gras i chi. Falle blwyddyn yn ddiweddarach, mae'r Iesu'n cyffwrdd chi to. Mae'n dod o rhywun ar eich traws chi. Mae'n peri fod rhywun yn eistedd drws nesaf chi ar y bws ac yn rhoi tract i chi. Neu'n gwahodd chi i'r noson o garolau. Neu gwahodd chi'r noson o emynau, neu hyd yn oed yn gwahodd chi pnawn di Sul i oedfa Gymraeg, lle mae'r efengil cael ffrigethu. Neu falle rhywun yn dweud wrth chi, wyt ti wedi gwrando ar yr oedfa yma ar y we? Falle dyna sefyllfa mae rhywun yn ei wynebu nawr. A trwy'r holl grwydro ffôl i fannau tywyll y byd, a blynyddoedd efallai o grwydro a chodi dwrn, ac yna mae'n ein canfod ni ac yn dod at yr enaid. Dyma beth sy'n mor gyffroes. Pan bod enaid yn dod yn Gristion, a mae'r arglwydd yn dod, mae bresenoldeb yn dod yn agos atoch chi fel y bigael, yn gweld y ddafad draw fyna ac yn galw mas. Efallai bod yna mewn oedfa, efallai bod y pregethwr yn pregethu'r efengil, a bod enaid yn gwrando, a mae fel llais yr arglwydd Iesu Grist yn dweud, tyrd ata fi, yr un sydd yn flinderog ac yn llwythog, a mae fel galw mas i'r ddafad, a mae'r ddafad o'r diwedd yn dweud, mae'n achubiaeth i mi, a maen nhw'n dod at y bigael da. Dyna yw pregethu, dyna cyffro bob oedfa. Ond yw yn gymaint o siom nad yw Caerdydd na Chymru eisiau dod i wrando'r neges mor gyffroes o hon. Dyw hyd yn oed plant yr arglwydd ddim eisiau clywed neges sydd yn dweud, dewch at y bigael da. Achos dyma'r unig gobaith sydd yna, ond dyma yw cyffro'r efengil, a mae'r Iesu fel y bigael yn dod ac yn ceisio'r ddafad. Hyd yn oed nawr efallai, bod yna rhyw ddigwyddiad nawr yn digwydd i ryw enaid coll sydd yn ei siglo nhw. A falle nawn nhw ddod i geisio. Ac yna maen nhw'n clywed am Grist. A maen nhw'n clywed i lais. Maen nhw'n clywed llais y bigael, a maen nhw'n nabod llais y bigael. A maen nhw'n dod ato am trigaredd. Mae'r trigaredd yr Iesu yn dangos i ni bod ni'n golledig. Ond nid dyna'r trigaredd cyntaf. Dyma oedd problem y Phariseiaid, doedden nhw ddim yn gweld bod nhw'n golledig, ond nhw'n meddwl, saff, ni gyda phawb arall.
Ond yr un ddafad goll, pan oedd y ddafad yn gweld I fod I ar goll ac yn clywed llais y bugail, o am rhyddhad. Ond am drigaredd pan mae'r Iesu yn dangos I enaid I bod nhw'n golledig. Mor bwysig yw hyn, yr ymwybyddiaeth o beryg ein bod ar goll, o dan condemniad. A'r hyn sydd yn peri ein bod ni'n aros ac yn troi o amgylch, ac yn cerdded at Grist yw trigaredd y bugail. Dyma yw geiriau eraill o edifeirwch. Ond dyna yw edifeirwch. Y darlun yma o'r ddafad golledig yn mynd draw fyna at y clogwyn. Ac edifeirwch yw'r ddafad yn stopio cerdded at y clogwyn. Yn aros, clywed llais y bugail, yn troi. Llais y bugail sydd wrth raidd y cyfan. Llais y bugail yw trigaredd. Mae'r bugail yn dod ac yn chwilio am y ddafad golledig. Ond mae rhaid i'r ddafad troi. Mae rhaid edifarhau. A dyna beth yw cyffro'r efengil. Yw pan mae'r enaid yn clywed y neges yma ac maen nhw'n aros yn y fan ar lle. Maen nhw'n gwrando ar y llais ac maen nhw'n troi tuag at Grist. Edifarhau yw hwn. Dyna beth gwrthododd y Phariseaid ei wneud, gan doedden nhw ddim yn meddwl bod angen edifarhau. Mor hunan gyfiawn oeddent. Ond dyma yw trigaredd Crist I enaid colledig. Yn dangos i'r enaid I bod nhw'n golledig. Ac yn agor llygaid y ddafad. Yn agor llygaid yr enaid I weld ei hangen. Ac yna I weld Crist, neu I weld y bugail, ac yn dweud, tir data fi. Y bugail da. A dyma'r darlun sy'n mor gyffroes, hyd o'n fwy gyffroes a beth ni dweud yn barod. Mae'r bugail da, lle chi ddychmygu'r ddafad yn dod, ac o'r diwedd falle'n wan, ac yn dechrau cerdded o'r clogwyn. At y bugail, ac yna mae'r bugail yn mynd lawr, yn codi'r ddafad, ac yn ei rhoed ar ei ysgwyddau, ac mae'n dal y coesau, y ddwy goes a'r ddwy goes, yn glwm at ei gilydd, rown diwddogau, ac yn mynd ar ddafad I ddiogelwch tra'n llawenhau. Dyna beth sy'n digwydd pan mae rhywun dod yn Gristion. Mae'r Iesu yn cael gafel ar yr enaid. I ni'n meddwl mae ni sy'n gafel ar Grist. Mae yna elfen o ni'n dod at Grist, ond y darlun fwyaf yw hyn. Mae'r Iesu fel y bugail da yn gafael at yr enaid. A mae'r afael mor dyn. Ac mae'n cario'r enaid i'w fynwes. Ac mae'r Iesu'n llawenhau am achub ni. Mae hwnna rhywbeth sy'n tu hwnt i'n deall ni, fod yr Iesu'n llawenhau ei fod e wedi'n hachub ni. Wrth gwrs I ni'n llawenhau ei fod e wedi'n hachub ni, ac mae yna ryddhad ar holl brofiadau. Ond dyma beth sy'n mor gyffroes yw fod yr Iesu'n llawenhau ei fod e wedi dod, a fod ei fywyd perffaith, a'i farwolaeth dirprwyol droso ni, a'i waed sydd wedi llifo, a ni'n golchi'n y holl darluniau yna sydd am y groes. Ond y darlun fwyaf cysurus yw hyn, mae'n gafael yn yr enaid, ac yn rhoi o gwmpas I ysgwyddau fe ac yn llawenhau. A phan dde lef adref, fe a eilw ynghyd I gyfeillion a'i gymdogion gan ddywedyd wrthynt, llawenhewch gyda mi, canis cefais fy nafad a gollasid, yr wyf yn dywedyd I chwi, mae felly y bydd llawenydd yn y nef, am un pechadur a edifarhau, mwy nag am oned 1,520 o rai cyfiawn, yr rhai nid rhaid iddynt oedd edifeirwch. Ydych chi dychmygu pa mor brysur fydd y nefoedd os daw diwygiad arall I Gymru. Achos y darlun fydd hyn mewn oedfa y fydd y bugail yn dod ac yn gafael ar enaid ac yn ei roed ar ei ysgwyddau ac yn achub yr enaid ac yn dweud wrth yr ddafad yma fy rwyt ti'n saff hyd tragwyddoldeb ac fydd yr Iesu yn llawenhau ac fydd y nefoedd yn llawenhau ac yna mae un arall yn dod ac un arall yn dod ac un arall yn dod a fydd y lawer yn dod ar yr un pryd heb I neb sylweddoli ond fydd pob un yn cael ei cario ar yr ysgwydd fel betai yn unigolion. Fydd yna gymaint o lawenhau am gariad anrheithadwy
ac anchwiliadwy. Dyna eiriau i chi. Anrheithadwy, chi ddim yn gallu defnyddio geiriau i ddisgrifio'r cariad. Anchwiliadwy, allwch chi ddim chwilio. Mae'r rhy fawr yn diwe. Mae'r cariad yma mor fawr. Mae'r llawenydd yr Iesu am achub un enaid. O na fydd yna un enaid heddi yn clywed llais y bugail ac yn aros, ac yn troi, ac yn dod at Gris. Ond wrth ddod, fydd Iesu Grist y bugail da yn dod at yr enaid ac yn gafael yn dyn ac yn llawenhau. Ac fe fydd na lawenydd yn efo, dychmygwch petai hynny'n cael ei hadrodd ar draws y wlad heddi. Mae'n ambell i le lle mae'r efengyl cael ei chyhoeddi. Y cawn clywed heddi bod yna rhai wedi dod o fod yn golledig i fod yn gadwedig. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengyl sanctaidd. Yn diolch am yr arglwydd Iesu Grist, y bugail da. Ac yn gweddio Dduw y byddi di ar waith hyd oedd heddi, yn galw allan ar eneidiau colledig. Ac y byddant yn clywed llais y bugail, ac y bydd yn achubiaeth a llawenhau hyd yn oed heddi. Tyr di'n plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac eiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Mae gyda chi ni orffen ein gwasanaeth drwy ganu Emynau 213 ac hefyd 214. Dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y llu, tywysog bywyd pyr yn marw i brynu'n bywyd ni. 213 gen i sefyll i'w chanu.
bydde di ras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.